Gan bop, tair munud nath newid y mywyd i oedd Take On Me gyda ha. Mae'n berffaith. Dim yn cofio maint o'n i, lle 5. Dim yn cofio maint o'n oedran i, sy'n glywes i nhw. Cael gweld nhw Top of the Pops. O'n i'n fach. A o'n i'n meddwl, hwn yn ffantastig. A mi'n cofio, oedd ffrind yn rhieni, oedd gen nhw merched oedd yw 5 mlynedd neu fwy yn hun. A mynd i brynu poster aha. So o'n i'n blentyn 6 mlwydd oed nhw beth, y poster yma aha yn y stafell wely i. A dwi'n meddwl bod y foment yna di ysbrydoli mewn ffordd, dwi dal yn dwlu mewn pop. So, there's no guilty pleasures o gwbl. It's all good. Enw Gruff Owen, a dwi'n rhedeg y label Libertino. Mae enw Libertino yn dod o album datblygu. Dyma'r ffordd mae album yma yn cyplysu popeth hoffwn i'r label i fod. Mae'n ddewr yn gwedigol, y gwleidyddiaeth. So popeth mae'r album yma yn ddweud, dwi'n meddwl mae Libertino'n sefyll yn llawer ohono fe. Dwi'n meddwl bod gweledigaeth gref wleidyddol gan Dave a datblygu trwy catalog nhw i gyd. Byddwn ni'n galw tîm bach o outsider, kind of politics yn ffordd. Mae bendant yn eitha, adyn chwith. A hefyd, mae label Libertino gyda yn bendant byddwn ni'n galw mae elfen tîm bach o anarchist yn y label, a fe bod ni ddim eisiau dilyn y trywydd mae pawb yn dylsyn ni ddilyn. Mae'n bwysig iawn i fod yn rhan o gymdeithas a diwylliant sydd o gwmpas. Ni'n teimlo bod ni'n dim jyst y label sy'n bwysig, ond mae rhaid bod y diwylliant sy'n creadigol sy'n tu allan y label yn un cryf hefyd. Mewn ffordd gall Libertino fel label ddim ffynnu os yw pawb arall ddim yn ffynnu. Byddwn dweud y teulu Libertino, mae llawer o llawer mwy eang na dim ond y bandiau sydd efo label, artistiaid sydd efo label. Oedd yn bwysig gan fi greu label ble ni'n teimlo oedd artistiaid eisiau teimlo bod nhw'n rhan o deulu, bod nhw'n rhan o dim ond gweithio efo fi, ond bod nhw'n rhan o deulu y bandiau eraill, bod nhw'n medru cydweithio efo'i gilydd, cefnogi gilydd. Mae ffordd mae Libertino cael ei adeiladu fel busnes, ddim yn offer gair yna, ond yn wahanol iawn i lot o labelu eraill. Dwi ddim yn top-down, mae pawb yn gweithio efo'i gilydd, so mae thynas i efo artistiaid yn un cyfartal, ni'n gweithio efo tîm, a mae hwnna'n hynod o bwysig. Mae'r bendant y label eclectic. Ond wedyn dwi'n eitha eclectic fy hunan. Dwi'n gwneud pob math o gyddoriaeth. Dwi'n meddwl, wrth edrych o label, mae gen ti Breichiau Hir sydd yn post-hardcore. Mae gen ti adwaith sydd yn... Ni pawb yn gael nhw'n post-punk, y adwaith yna ben ei hunain yn creu sŵn adwaith. A wedyn mae gen ti Blancos sydd yn dod o gefndir slacker. A Owen fel Alex Stingley, sydd bendant y ben ei hunan. Mae fel John Cael modern mewn ffordd. Ond beth byddwn ni'n dweud yn cysylltu hynna, maen nhw'n unigolion diddorol iawn. Mae gen nhw gyd rhywbeth i ddweud. A mae hwnna'n hynod o bwysig. Wel, gen i llawer i ddysgu. A dyna beth dwi'n meddwl dwi wedi mwynhau fwyaf am y 3 blynedd diwetha ydy bod fi'n dysgu cymaint pob dydd. O'n i gyntaf gyd, o'n i ddim yn... Efo fi bod yn gerddor yn hunan nes o 10, o'n i ddim yn gwybod llawer am ochr publishing a ochr yna. A mwyn bod ti yn cefnogi'r artistiaid y gorau gallu ti, mae rhaid ti
ddysgu yn pob elfen. Dim ond, oedd ochr hyrwyddo, dwi'n meddwl, i ddod naturiol i mi. Bos i dweud, o'n i'n methu hyrwyddo stwff yn hunan yn gwbl. O'n i'n beth yn dweud, mae dad os o gen i CD yn dod allan, neu oedd gig, o'n i beth yn gofyn ffindio, so gig ymlaen. Ond cyn o'n i cymaint, yn credu cymaint yn yr artistiaid, sydd ar y dechrau sydd dal ar Libertino. O gen i y tân ma yna i helpu nhw i hwyddo eu hunain. Ond oedd ochr fyna, fi'n credu, oedd cymaint o ymyd i'w cyddoriaeth a diwylliant pop. Felly, oedd hwnnw'n ochr naturiol mewn ffordd. Ond y ochr ble wyt ti'n adeiladu'r artistiaid i fod yn sustainable fel artistiaid, o rhaid ti dysgu am y ochr fusnes a bod ti'n gwneud siŵr bod nhw yn cael y holl arian sydd yn dyledus iddyn nhw. A bod nhw ydyn yn medru dynyddio'r arian yna i rhoi nôl mewn i'w cyddoriaeth. Di dal yn teimlo fi'n 40 ambell waith. Ti'n cael y buzz yna. Bon yn ddyddiol, rhywbeth yn dysadwn oedd cwbl o bandiau o radio. A dwi'n mynd yn llawer mwy excited yn y bandiau. Dwi'n dweud, oedd eich can chi o radio? Dwi'n dal yn mynd yn really excited yn bethau fel ni. Wrth gwrs, dwi'n cael bod y dafnau mawr yn cael ei adwaith yn ennill album y flwyddyn. Dwi'n meddwl cyfrifod cyntaf ges i efo adwaith, ond oedd 16, 17 yn dal yn ysgol, a cywydweithio nhw pryd hynny, mae gennych chi album yno chi sy'n meddwl mae'n bwysig among i ddiwylliant Cymraeg. So oedd hwnna'n highlight mawr. Nos Blancos, werthu allan clwb ar ei noson lawnsio'u album nhw. A y foment y pawb yn canu, yn cynio nôl iddyn nhw. A ti edrych nôl, ni reit yn y blaen, a ni edrych nôl as y dof yn mynd reit i gefn clwb. A waw, mae rhywbeth gwefreiddiol yn digwydd fan hyn. So gallwn ni fi ymlaen yn digwydd. Ond bod cymaint yn nhw. Ond dwi ddim bod sy'n pethau mawr gyda sy'n bwysig. Mae'n aml iawn y pethau bach. Wyt ti'n gweld, byddwn i'n dweud, mae gen i'r keys o newydd o fyddhau, ail album, a byddai'r album na ddim wedi digwydd petas ni ddim wedi bod yn ystod lawr a gweithio fel band. A ni'n dweud, mae gennych chi album fan hyn, ond dweud na demos yno. Sy'n mae hyn yn werth bod yn album. A trwy gydweithio, ti'n gweld, waw, mae hwn yn rhywbeth, mae pawb wedi dwlu ar album yma. A mae'n rhywbeth sydd yn sefyll allan yn ei catalog nhw. Mae'n dangos beth yw gwaith label mewn ffordd. Ydy ysgogi artistiaid a am lle gwythio nhw. I deimlo'n anghyfforddus wrth wneud rhywbeth yn greadigol. Os ydych chi sy'n Libertino, o'n i'n teimlo yn gryf, ydy dal yn teimlo'n gryf, bod ni'n gwythio cyddoriaeth Gymraeg tu allan i ffiniau y wlad. Oherwydd bod ni'n teimlo bod y gyddoriaeth yn cael greu yma, yn wedi'i gyddoriaeth iaith Gymraeg, mor safonol, artistiaid mor eang, byddwn i'n dweud sy'n ddewr iawn yn greadigol yn beth nhw'n greu, yn heiddi cynulleidfa byd eang. Dwi'n meddwl y ffaith bod cyddoriaeth Gymraeg ddim wedi cael y sylw tu allan i Gymru, yn wedig efo y byd cyddoriaeth Prydeinig yn warth. Dwi'n teimlo bod pob peth ydy'n ryddhau, mae'n ddyletswydd o'r label i wthio hwnna o galed y gallwn ni. Dyn ni'n gweithio efo cwmnïau hyrwyddo. Dyma pob can o pob EP, pob album yn gyfle i wthio'r artistiaid yna i ddarganfon cynulleidfa wahanol. Wrth edrych ar ble mae'r albums wedi mynd, o'r albums ni fyddhau, wedi ni bod mwy na hanner wedi mynd tu allan i Gymru. Wythnos diwetha nes i anfon 5 album gwahanol a 3 Canada a gwellu, dwi'n meddwl, o Almaen a Sbaen. Mae rhai pethau hebi, rhai pynciau erioed i cael ei trafod yn y iaith Gymraeg. A mae cymaint o lefydd i fynd efo'r iaith. A mae'n rhywbeth, wel, dwi'n teimlo'n gyffoes da, mae'n siarad amdano fe. Dwi'n teimlo, mae cymaint o lefydd dal i fynd, a ni ond o'r dechrau. A yn wedig o'r gynhedlaeth yma, dwi'n meddwl sydd yn gynhedlaeth frwd a uchelgeisiol. Dwi'n meddwl, waw, ble mae rhain i gyd mynd i fynd? Ble mae rhain mynd i fod mewn 10 mlynedd?
mewn ffordd mae rhoi recordio allan y peth wedi 10% o beth ydw i'n neud. Mae fwy o gwaith yn mynd i gefnogi artistiaid fel rhan o... Ti'n dod ymlaen i Libertino, ti'n rhan o Libertino Management yn syth. Dwi'n meddwl peth sydd eisiau artistiaid ifanc ydy bod nhw'n teimlo, fod nhw'n teimlo bod rhywun yn credu yn o ti. Ti'n mynd i greu rhywbeth llawer mwy diddorol. Ti'n mynd i fod yn llawer mwy dewr a ddiofn mewn ffordd. A meddwl nôl, o'n eisiau Libertino fel label byddwn eisiau bod arno ers yn 20. Tywod? Dweud, maen nhw'n ei gredu yna i. A wedyn bendant, so mae ffordd mae hwnna'n rhywbeth dwi'n meddwl unigryw yng Nghymru ar hyn o bryd, bod y holl elfennau yna mewn un label. Ond dyna pam mae artistiaid Libertino yn dioddef fod mor brysur o bod ni'n edrych am gigs. Ni'n bod yn trio am y naid nesaf iddyn nhw. So mae beth dal yn fel hyd i fi. Dwi dal methu deall pwer cerddoriaeth. A dwi dal yn pwy cyntaf neu pob boi o'r radio mlaen. Neu dwi'n record mlaen cyn mynd i'r gwaith. A dwi'n dal yn mynd i cwmpa i gysgu yn y nos yn gwyndo ar rhywbeth. A dwi'n byth yn gweld hynna. Mewn ffordd mae cerddoriaeth, dwi'n deall y byd trwy gerddoriaeth. Y foment nes i gwmpa mewn cariad y cerddoriaeth, oedd popeth ych yn neud synwyr. A dwi dal yn dyganfod y byd trwy gerddoriaeth, sydd yn ffraint mewn ffordd.